my only son. Panimado may lechoenan, Seupofia fa'alaman tuaya oe loa. Dia Ofia lau tufua Nehie Tali Isia Tomorrow no famo oe Lehai se fa'anu ai Lau te mane Lau pa'ana Le tubu Poe ono muana Tino le tele o fumana aule nei Ele fia te wai so safe Paula o aia Le penino na Happy birthday, my beautiful wife Tina. Happy birthday to Auntie Mata and Grandma Eva and Ashley Moses.